Oje pro su mercau cìvicu de Santu Beneitu, su mercau cuzicau prus mannu de Itàlia, est s'ùrtima die de atividade. Sos prus de chentusetanta operadores, calicunu in atividade dae prus de duas generatziones, mandande a dae innantis atividades dae babbu in fizu e fintzas a nepodes, an a abbassiare sas serrandas pro duas chidas pro torrare a apèrrere su decheoto de martu in s'istrutura provisòria de Prata Nazari, Ube, si totu andat bene, an a abarrare petzi pro duos annos, su tempus netzessàriu pro sos traballos de ricualificatzione de su mercau istòricu. Custu manzanu, in sos box, b'aiat un'àghera diferente. Iscunnortu e arrennegu in chie pessat chi sos traballos si podian organizare diversamente, ma fintzas cussèntzia de sos bisonzos issoro e tristura manna. Inaugurau prima die de làmpadas de su millenovichentoschimbanta-sete, su mercau de Santu Beneitu pro medas est diventau comente una domo, unu sìmbulu reconnotu de Casteddu, chi aprètzian meda sos turistas puru. Sos operadores lassan unu locu ispeciale, ma depen sichire a traballare e tando s'ispera est chi sos tzitadinos s'adaten in presse a s'istrutura provisòria e non perdan s'abesu de andare a su mercau. E tra duos annos, mancari in ocasione de sos setant'annos dae s'inauguratzione, si potat torrare a unu mercau rinnovau, ma semper identitàriu, comente assicurat s'amministratzione comunale. A pustis de s'aprovatzione in Cussizu regionale de sa motzione supra su casu decadèntzia, s'esecutivu at imbiadu su ricursu pro conflitu de atributziones intre Istadu e Regione. Unu fronte nobu in su casu chi interessat sa presidente de sa Regione Sardigna in mèritu a s'ordinàntzia notificada dae su Cullègiu regionale de garantzia eletorale de sa Corte de Apellu de Casteddu ue si pedit sa decadèntzia de sa Todde pro irregularidades in sa rendicontatzione de sas ispesas in s'ìnteri de sa campagna eletorale. Isetande sa prima udièntzia, su binti de martu, sa polìtica regionale sichit a traballare, mancari addasiada a sos temas prus urgentes. Sa chida chi intrat che diat dèpere acabbare sa discussione de su disinnu de leze baranta, est a nàrrere sa riforma funtzionale de sa sanidade. S'obietivu de su campu largu est de tancare in presse chin unu provedimentu chi at a èssere su primu passu pro isòrbere sas criticidades de sa sanidade sarda. In s'ìnteri, est zai pessande a sa manovra finantziària de deche miliardos chi sa commissione cumpetente at a esaminare tra duas chidas. Sichin sos apuntamentos de s'iscola de formatzione polìtica promòvia dae sos Riformadores, una faina naschia chin s'obietivu de pesare unu dibàtidu e pònnere a meledare supra s'isvilupu de sa Sardigna e sos iscenàrios de sa polìtica natzionale. Òspites de su sicundu apuntamentu, su deputadu de su Partiu Democràticu Goffredo Bettini, chi in cullegamentu at chèrfiu analizare sa polìtica a dies de oje moghende dae s'ùrtimu libru suo, e Gianni Letta, chi est istadu sutasegretàriu a sa presidèntzia de su Cussizu de sos Ministros, chi mentovande s'interventu de Bettini, at sutalineadu s'importàntzia de sa cooperatzione ponende a banda sas diferèntzias ideològicas. In Nùgoro sichin sos addòbios de coalitzione de centrudestra pro sas amministrativas de beranu. Detzisu a si presentare a su votu chentza sìmbulu de partidos, su centrudestra como est pessande petzi a interessare cantos prus tzitadinos possìbile a una proposta amministrativa chi siat diferente dae cussa mandada dae innantis pro nov'annos e belle duos mandados dae sa Giunta Soddu, acabada in làmpadas de s'annu passadu. A lu nàrrere s'ex cussizeri comunale de opositzione Pierluigi Saiu, puntu de riferimentu de su centrodestra nugoresu, mancari, sutalìniat, no apat idea de si candidare a sìndicu. Su centrudestra sichit a nàrrere chi est traballende a sos programmas pro una mirada ambissiosa chi li torret a Nùgoro su ruolu importante chi li dechet. E in mèritu a su nùmene de candidados a sìndicu su centrudestra no atrocat. Medas sos nùmenes fatos in sas chidas coladas, a cumintzare dae su 'e s'ex senadore PD, oje in Atzione, Giuseppe Luigi Cucca, ma galu non b'at nudda de cuncretu. In Tàtari, in Prata de Itàlia mudada a festa, custu manzanu sa Brigata Tataresa at festadu sos chentedec'annos de sa nàschida sua. Sa cerimònia, presentes sas autoridades civiles e militares e religiosas, est istada s'ocasione pro ammentare s'istòria de unu de sos repartos prus decorados de s'esèrcitu italianu e de rèndere onore a sos sordados in pessu torrados dae sa missione in Lìbanu in s'àmbitu de s'operatzione Unifil. Su cumandante de sa brigata, su generale Stefano Messina, in su discursu suo at sutalineadu s'importàntzia de sos resurtados àpios dae unu repartu naschidu a sa vizìlia de sa prima gherra mondiale, ube sos sordados de sa brigata si fint distintos. Chin sos chentedec'annos de istòria, sa Brigata Tàtari sichit a èssere unu sìmbulu de orgògliu e onore pro s'Itàlia. Unu laboratòriu tècnicu pràticu de monitoràgiu cìvicu in s'àmbitu de su progetu A Scuola di Open Coesione pro s'annu iscolàsticu duamìgiabintibator duamìgiabintichimbe chi at bidu sa partecipatzione de sas classes ammìtias de su Liceu Iscientìfico Fermi de Nùgoro, de s'Istitutu de Istrutzione Superiore Pischedda de Bosa e de s'Istitutu Professionale de Arzachena, plessu de Budoni Otiolu, unu laboratòriu fatu in sa sala consiliare de su Comune de Nùgoro. Semus faeddende de unu percursu de didàtica interdisciplinare chin s'obietivu de averguare in cale manera sas polìticas pùblicas intervenint pro mezorare su cuntestu pro mèdiu de una chirca de monitoràgiu cìvicu, a ghiare su laboratòriu sos espertos de Monitone Europe ETS. Sas classes de su Liceo Fermi de Nùgoro chi partècipan a su progetu oramai de unos cantos annos an isseperadu de analizare e contare sa ricualificatzione de sos ispàtzios e de sos fràbicos de sa ex artiglieria de destinare a campus universitàriu. Su laboratòriu, organizadu dae Europe Direct Comune de Nùgoro, at permìtidu a sas classes partecipantes de achirire sas cumpetèntzias pro iscrìvere una relata de monitoràgiu isvilupande sas capatzidades de che collire sas oportunidades e sas criticidades de sos territòrios ube viven.